Bubagrani molni simino khlaijagwi phaio ker mwtai. Siri siti rwkjak, laibuma rwkjak ker mwtai tabukbo mwtai barogwi phailaio Tiprasa lukurok. Siri sitini simino khlaijagwi phaimani o ker mwtai tabukbo khlaino tongkho. Tini koktisalo Santir Bazar division ni bising khopjak Julaibari, Ramaraibari, Satboyabari amchaini Tiprasa lukurok kurum kuthumwi koktisalo phungo ker mwtai barok lainani bagwi misip tanlaikha. Siri sitini simi khlaijagwi phaimani ker mwtai tabukbo Tiprasa lukurok khatung khajani bisingtwi ker mwtai barok laio, mwtai khulum kobok khailaio. Santir Bazaro bo nukjakha misip tanwi mwtai rwlaimani. Chini media no ang ani kha bai ang belai hambai, khakchangma yapharo, Swrangchati no, channel no, chini piri piri kusung kusung dungwi ma dongwi pha, chugwi ma chugwi pha, raja, raja rajoto je khlai thangmani bono nungwi chwng para amchai ba kami amchaini chwng jotono, chini somosto sodisyo, sodisyo no je chwra rok biro rok joto family ni chwng rang puisa kholaigwi chwng baksa baksa chanda collection khailaigwi chwng para, parani bagwi, para gam musi gam khai tongnani bagwi chwng belai sakthar kwbang khai tongnani bagwi chwng o twigo chwng bisi brum brum no chwng ker puja khlaio. Kuno somoigo chwng borok puja khlaio, tini khe bo borok puja, misi bai 3 bosor ontor ba 5 bosor ontoro chwng khaigo. Abotwi jara khaigo do. Akhe parani, chini para Sabeyabari kami, Ramraibari ADC village, Santiri Bazar, South Tripura, jela Dokhin Tripura, jela Dokhin Tripura. Akhe ang kamini Chowdhury ba kamini ruwaja hisabe ang jotono twi dolo jotono naikolna bagwi ani yaksi phaisingo tongo Dabing, yagra phaisingo tongo chini parani obo okara, bo parani obo ochai, borok khai joto chini ani sodisyo, joto sodisyo, sodisyo borok joto tongo, borok joto chwng para amchai baksa khegwi, joto chwng kha baksa khegwi, tini chwng ker puja no chwng success khaima joto chwng khakchang khe joto chwng tini kha bak khegwi chwng chalai nwnglai chwng tini tonglainai. Tini mo puja khlaima hwnkhe mo purbo puchim chwng jokhon pitri pitri aderko purba 14 purusni purbok dariko chwng mani riti biti nagwi i puja no khlailaimani khlai. Chini ker puja go bibhinno rokom duita prokar tongo. Ekta wngkha to kesri, ekta wngkha kedongwi. Kedongwi kemini khe sorboshesh puja, muiso boli, misi boli, akhlai pung boli, tauk boli, misi nango maksa, tauk pung nango mangnwi, wok nango maksa, akhe tauk nango 32 ga, tauk nango. Obo khlai khe chwng bosoro chini purbo purusni nityo mani niti bitino twigwi phaigwi chwng tauksa jora rwi tongjakho chini Chaudhary, tini Dabing, hinkhe chini kami joto nagwi, chini parani murani borok rok joto hinkhe chubachu rwlaigwi, puja no khlaina bagwi joto ekanto chaya nungya khe porishrom jothariti hor sal khe porishrom khailaigwi, puja no rwnani bagwi chwng chini riti bitini bagwi, chini nukhung hamkraini bagwi, chini parani hamkraini bagwi, bidya bidhi manani bagwi, rangkhok puisa manani bagwi, tarpore khlai mai khulukna bagwi, jotoni bagwi, kemung no, kema kesa no, jar nam se kedongwi. Chini koba khlai kema kotor. Mani uino borok phatalni borok ma haiya. Chini kema jora tarigo. Phatalni borok ma haiya. Mani uino borok rok kok ma saiya. Uino borok bai jogra jati wngya, walai suklai wngya. Abotwi hai khe chwng palogwi phaigo tabuk. Isuk tabuk 2025 go poito tabuk obdi chwng rwi phaimani hinjra chini jati wngkha to khoklu dopha, khoklu jati, khokluni para wngkha to Inchia para, akhlai mani village wngkha to Ramraibari, ADC village, tarpore khlai sub division to Santir Bazar. Nongni para bwswk borok wana tei bwswk Chini para go 133 poribar kago. Bono lagai tini joto. Tini joto no nagwi chwng tini puja no khlainani bagwi agroh khaikha. Jothariti motamuti success hingke ang kha ma kakha. Motamuti success wngkha mo, mai bajna tongo, bibhinno rokom no baji taji tongo. Onek maino gino bekti rok phainai tini, bairi ni jana amontrito borok bai maino gino bekti rok phainai. Bobo phai majak phainai, chini derga chubachu rok phainai. Omo kaisa Tripura somajni. Tripura somajni chwng khoklo dopha.